Ani mung khe Susmita Reang, ang khe bo thwinai Biswajit Debbarmani bihik. Mangmi ang bo tini o ma phaimi, waha pho ang kaya kunu use o pho. Mangmi hinkhe aini kwrai song ano chariya hin sapima ba. Ang to mane borokno sob somoi huye pho chari tongo. Hinkhe borok bo jera nai tongnai rok ano bul pho mchimaio. Mami hinkhe nukhungo to kamo pho tongphio, kaya pho tongphio, bwsa pho maha tongphijago sunaroi. Hinkhe bung pho bini tei pho maya thangha. Hinkhe tasara aini bwsai pho 4 bosorni por pho case pho phaiphi thangha. Aboni bagwi pho ang borokno 2-3 mas borokno rang hui maya wng thangha. Hinkhe aboni swkang le ang borokno mase mase rang chari tongo. Hinkhe aboni mai sanai hinkhe borok to chariya hin samo ba. Aini thi bo jera bo tang khe nai tongnai rok borok pho nai phaimaio. Bo matang lekha bo tongo, proof pho tongo, nong pho nai phaimaio. Hinkhe tei kotha sani mo khe ase, ang to ani hwnkhe songno to ang to ro tak pho phai di sao, swkang pho phai di sao, tak pho phai tong phai di sao. Ang borokno tak pho ang pension pho rang pho ang sang pho chapai ni pho hinya, borokno ang tak pho raji tongo, borokno riya ni ma. Tak pho ang apoti kwrwi pension no. Tak pho borok wngtwi o signature rinai ang thangnai, riphai di, ang thangnai. Swkang pho hinwi aini kwrwi song bai salaio, swkang pho thanai hinwi salaio, tak pho salaio, phai di, borok thanglainai, hindi, ang signature rinai, ang le raji tongo, hinwi aini kwrwi songno ang sao. Hinkhe aini kwrwi song to koi chariya hin samo ba, bole chwng nukhung hani matter si koi. Somoio kamo pho tongphio ne, kaya pho tongphio. Abole joto se silai phiyaknai ba. Mami hinkhe bwsa sunarwi pho koi maha tongphijao. Hinkhe tasara aboni bwsai kwrwio bwsa palok phiyaknai, abo bo khaha chinta. Hinkhe bwsai kwrwimo bo khaha chinta. Aboni bwsai thwipai yago tre waha bwsai thwimo se pok phimaya wng tongmo. Tre waha bwsaini ulta case phaimo, abo bo khaha tension. Acha, boromnang puila o, nini mungsa, nini sning mungsa sakra di, aboni yago nwng tini askasa emergency media rokno ma ringmo ba, kwmani bok ye, abo sak khorang to teke sakra rima. Aini mung khe Milonjoy Reang, aini nok khe Nepal Tila, ang khe Biswajit Debbarma khe bo wngkra. Biswajit Debbarma khe bo Kanchanpur ni o Nagorik Suraksha Moncho bai Mizo Convention ni andolon o Panisagar o buthai nai ha. Bini wngkra ang khe, aini mung khe Milonjoy Reang. Ang norok no ma ringmo khe are. Aini chamai song, chamai song. Brao 1 bochor 5 mas borokno chwng rang ri chariya hiye bibinno media o obijug khe karimani twiye. Khe ang bo rang ri, protek mase no rang ri chari tongo ba. Khe abo rang ri charimo statement rok bo adala ang maiha. Adale maiya borokni account o check khe khe chwng bwsa rang ri chari abo proman poriskar khe mainai. Are wngba ye ang rang ri charimo abo bo sa statement je maimon jora se adale maiya wng thaha. Mami dukano se jemmo dukano se ma damo ba rang rinai dukano se ma damo bo ye. Abo bo mai paiya adale. Arphono 5-6 mas le chwng borokno huikhlai maya arpho lagator ya. Kuno somoi talha rok. Kuno somoi matang lagator khe riphiya talha talnai khe wngye 5-6 mas le chwng borokno rang rimaya. Arpho ang rang rimo, rang ri chari kha ya 17 mas ya aba. Ambo ya abono sa sakna rini hiye nono marimi. Abo khe ang November 2023 o borokno 3000 rang rio. December 11 tarik o 2023 o borokno ang rang rio. January 2024, 5 tarik January, 5 tarik January 2024 o borokno rang rio. Akhe aboni pore bole ang slip maya wngkha. Uchi May 3 tarik o 2024, apho borokno 3000 rio. July, 11 June 2024, apho rio 3000. 23 tarik July 2024, apho rang rio 3000. 3000 no rimaijao, pore rimaiya. September 18 tarikh o 3000 rio. October 12 tarikh o 3000 rio. Ake December 16 tarikh o 3000 rio, 2024 ni December. Ake May, January, February, March 2025 ni bo 3 mas khe chwng hoimaya nong thaha. Mamui hoimaya wng thangphimi January o khe bo bini msu 1 mas pura osusto wng thangmi. Aboni pandao chwng rang hoimaya. February o khe bo, bo case khe jami chwngno. Case khe jami bo. Biswajit Debbarma se abo borok hano phaiye cycle bai khai thai hui phaimi, o khai phaimi yathik cho thaha hiye. Abo bung Nayok Mosro, Nayok Mosro se 15 lakh ni pandao juribana ma rinai hiye case khemani pandao chwng February, March o rang hoimaya wng thaha. April o khe chwng rang hoi phiha uchit borok no. April o khe aini chamai, aini msek no phone khe saha je bo phone number o se rang dahoi isti borokni senani swkango. Abo borok hani phone khe number, mung khe bo Bindu Kumar Reang ya o, abo bini account o matang phone number o chwng 3000 rang dahoi o. Are wngbo ye ang nono ma rimo khe bo 17 mas akoi ma chaya hin samo ba. Ro 17 mas le kafi yang tong bagwi ang rang rimo. Hoito 2-1 mas, 3 mas to miss tongmaio. Kintu arpho ang rang rimo le brao ni account no pura up to date kheye naikhe sompurno maine ang rang ri de richari, richari ya. Amo e lukurao no ang kabomo khe are. Brao no rang riya hiye chwngno je maimo comment khemo rok. Age swkang naiye brao jeno sani wngthung. Akhe tre moha aini chamaio obijug rimo. Obijug rimo khe msalani ha painangmo jaga ba ya hiye bong obijug rimo. Msala ha painang ha dolil moha chuk khena maio tre namjari rok khe maya kho. Ang yakguo namjari khe ha. Abo ha khe msala painangmo khe bo 30 sotok ha. Abo ha o ang brao pho burchuk bura ang khe bro tongni, brao pho khe nai nango. Hiye Susmita no 13 sotok, Benelia Msu no 4 sotok, bini wngkraio Bishnupati Debbarma no 13 sotok ha pho sorkari babe matang kheye, matang kheye tongmo se LOT bo. Jara naimchunai le nao bo matango lekha bukhe Bishnupati ni mungo ha de tong kroi naimai yo. Bo twi ha. Abong khe tre mungha. Tabuk mangmi pension bo, beton bo maio, pension bo 10,000 maio khe mangmi 3000 hoi, hiye bing saphin pho tong phible. Abong bo ye ma saphigra nai. Biswajit Debbarma thwi thang phuo, thwiya khosni swkang loan lanangmo. Rotiabari Bank, State Bank o loan lanangmo. 4 lakh. Thwi paimani 6-7 mas khe, 6-7 mas le kuno chono khus khobor la ya. 6-7 mas ni por khe bank ni borok chono khus khobor laha. Je mcha maroi ni thwimani loan 4 lakh tongo, abo recovery khe nai nangnai hiye office o kagoj suphai ha. Suphai khe chwng thangkhlai ha. Thangkhlaiye abo Rotiabari Bank ni manager khe bo bini mung khe bo Biswajit Dewan. Bung bai salai ha. Biswajit Debbarma ba 4 lakh loan lakhe ba insurance tongnai le. Mamui bini le insurance kwrwi phi. Ehe bini le kwrwi borok keha bini guarantor tongo abo bai no ha. Hiye bono riha. Hai bono chehera naiye nung brekhe rang rimi. Hiye abo salai pho kuno mote sura maya chwng rang no suma tongha. Khe suye pho uchit date to date rirukmaya khe sut kaphai phiming tongwi. Akhe chwng masa noi Susmita bai salaiye chwng ha bono loan lari se waiha bai ma tang khenai ha. Hinkhe Susmita ni loan apply khiye sanction wngha. Sanction wngye bo Biswajit Debbarma ni bini loan clear khemo. Susmita Reang khe bo 13,000 beton mai thio, ta bo 7,000 loan o khe jago, 6,000 khe cash maio. Khe Nepal tilani monubo duty khe nai, sal porti duty thang khe nai khe salo 200, 250 se nango kehani. Khe abo khorcho bini bwsayuk tongphio. Na ta wale Holy Cross o class 2 o pore ha. Bini khorcho. E abo bini readmission rao. bini boi penai wngthok phuru khe se chwng rang hoi maya wngthogo, are khe ang chwng protek maser aini msek no sok phai khe ang sao je riklai di aro wngkhe chwng potre keha pho kwrwi bini brao le nai naima kwrwi. Hiye chwng brao no rikhlai tongo, protek mase no rikhlai tongo. Kintu gap wngo, sasule gap wngo, abo bini msu osusto wngthok phuru o, akhe brao ni readmission boi penai aphuru o khe talha talnwi somoyo gap wngjago. Gap wngya asta ri, gap wngya le ang pho hiya gap wngo. Abo bo se nong no mari yo brao akhe samung bo ye. Tao pho bo case tai bo sanamo tai bo phunuknamo uchima phunuk phinai ha. Bo case khe chwng brao chwngno rimo khe bo, bo thangnai February mas 21 tarik, 22 tarik, bo tarik solo ang muito kwrwi kha, kintu aboni somoyo no brao ri phai ha, chwng hearing ma thangmo khe bo 25 tarik yo, 25/2/2025 o. Bo case tabuk porjonto chole tongkho, je kma Biswajit Debbarma cycle bai khaithai mi hwnwi. Abo borok hano cycle bai khaiye yakung yak bai rimi snam amo chikitsa khemo ni pandao, chikitsa khemo ni pandao 15 lakh tako rang sainse twijak chwngno le. Bo case ko chwng lorai khema tongo. Aro bo ye joto lukurokno ang kabokni chungmo khe arse norok practically mato phaiye naiye khorang twisa le khe chao. Mambo ye ride richari phiha richari ya. Abono proman naiya mani kha kha ani khnaye kau ta salai thu. Joto proman naiye broni up account rok pho up to date khe salai thu hiye joto lukurokno koyeno ang tre ang tre sani himo khe are. Aini mchamai song, mchamai song, brao je pension brao chwngno rinai thung himo. Abo Biswajit thwimo khe 21 tarik, 21 tarik November 2020 o thwimo. 2 bochor chwng brao no rinai hiye office ni borok bo salai ha, kabau ha. Office rao sao rule kwrwi ni kuno mote brao no rimaiya, nang se apply khe sti himpu o 2023 o se chwng bini brao ni bo Susmita ni mungo apply khe o 2 bochor chwng naising ha. Ridi rimaino, ridi rimaino hiye aini chamai usungno pension. Chwng lam chuya, chwng le chakri mai haba pension le brao no rinai himo aphun chiyo. Tak pho chwng soi ri khe mayo hiye brao samo ba. Chwng le soi ri ma prostut tongo, aphun chiyo se chwng prostut tongo, tak pho no prostut tongo. Pension jodi se je kuno borok siye tongjaming khe, je bo jaga o soi ri khe brao no rimayo. Wng tongmo tongming khe chwng brao no soi riye rinai. Joto je keha su lukurok sinai tong khe chwngno phaiye sa nangkhru phaimai khe hamu je bo jaga o thangye soi rilai khe pension rimayo hiye simo. Abo wngba ye tangye riyaknai ma klai khe chwng tangye pho rinai kok kwrwi pension ni pandao chini thing ma tang kwrwi. Brao pho bwsala keha chuk se, prothom chini se bwsala keha chuk wngba ye brao no le nainai kwrwi hiye ang 2 bochor pension brao no de rimaino aini chamai usung chamai usung no ridi rimaino hiye ang chesta khe ha. Office o pho kabau ha, joto officer rok no pho kabau ha. Officer rok ses dige khe ano sa ha, matang 2023, matang March, April, May rok khe ano sa ha, dada nong se risti ya da khe dada hingphio. Nang se risti, are khe bo pension le matang thangnai ha. Nung le jesu chesta khe bo brao no rimaiya hiya mi. Are hiye bagwi se 2023 chwng matang khe o, 2023 no October de msa o khe matang pension sanction wngye chwng brao no 4000 prothom chini 3000 riha. Je matro pension mai ha matro khe chwng brao no 3000, 3000 khe somoyo le 2000 ri mai ma bo tongo. Abo dekhe kaya wngkha phuo khe 2000 pho ri mai phio. 3000, arpho besir bak 2000 le waha chuk se, baki le 3000 srok khe se rio. Ang bo ye joto lukurokno ang kuinai. Pension jodi se borok no rimai ma kuno lama sinai tongkhe, ano sa share khlai tho, ang share ni naisao tongnai, joto soi ri man panda chwng agree tongo, pension la ale skang chi se rinai bini le bwsala keha chuk, chwng pho somoi mote rimai ang thangmo sal somoi pho tongnai bo ye, brao abo dei khe mai khe le bara se hamo, ang khusi khakchango, khakchang ha. Tre keha kau jotono kabungmung je aini chamarwi. Bung le nirdush mata chuti phai phu o se, dress bai phaimo se. Ekebare thang thang puthaiya uno ha, lama o ekebare joto nang purbe pho social media no. Je matang kau rok bo press meet o karemo chini nukhungni kau sle khe abo ba. Rangkhok puichani kau nukhungni kau se. Abono twiye nukhungni bisingo salaima khe chao. Abono twiye social media rogo sai riyamani nukhungni bisingo tonglaithung hiye ang jotono kabogo. Khakchang. Khakchang.